Belai khe hambai. Swkang puila no ang channel party rokno, kok thumwi tongnai rokno belai khe hambai yapharo. Being a Sal Sampli Sasa Academy Higher Secondary Residential School ni founder secretary wngwi ang belai khe kha bai khu bai lamsogo. Hwnkhe ang tini ani kaisa uansukmung phaikha, I am very much lucky. Ang tini chwrairok bai tongya hwnkhe tini o kok swngjak glak khumu. School ni twi ang 24 years samung khai tongya hwnkhe ang tini o kok swngjak glak khumu. But I feel I am the luckiest person. At least ang bui hai movement khai maya phano, at least I can express my view and my experience with the schools and the teachers and my beloved student. Norok swngkha belai kaham chwrairokno kokno twi ang ma sanai. Swkang puila hwnkhe chwrairok Roman, mane English letter bai hwnkhe belai khe chajago, belai khe kwlai tete ma tongjago. Porithini bo borok interest rwo. Borok chwrairok belai khai English letter bai khe kwlai wngma bagwi borok interest rwi porio. Hwnkhe je manwio chwng interest si maya hwnkhe, a jaga chwng nwngbo angbo chwrairokbo a jaga yapri riya, kha tongthokma phunukya. Abo kaisa. Hwnkhe chwrairokno nainaimani borok English horop bai, English letter bai rwkha hwnkhe borok scoring khaina bogo bo kaisa phan mano. That is why overall naikha hwnkhe tei kaisa chwrairokno Bengali subject phano tikhlai di hinkha hwnkhe bongni mwkhang rok kisa somma hai nugo. That means psychologically they are, scientifically, psychologically borok obono mental support khai naya because tough wngjak ta. Hwnkhe clarity meaning bujiya hwnkhe bo borok interest kwrwi. Amtwi haino chwng abo jotono bujina nango, chwrairokno nasik naikha hwnkhe kukubuino borok English letter, Roman horop baino hamjago. Abo to sana thangkhe government rok borok bongni jora jora o policy no adopt khaio. Jehetu authority bong thini ba, bong thini full power tongma ba, abagino waisa kha Bangla horop bai Kokborok rwo, waisa kha English horop bai Kokborok bai rwo, Kokborok no rwo. Tamkhe amtwi rok khayawi, amtwi rok abo to language ni kok, bongni subida ni kok ma naio. Subida hwnkhe chini Roman horop bai English alphabet bai. Amtwi chwrairok waisa Bangla bai ma swrwngo, Kokborokno waisa English bai swrwngo, abo natural mental disturb wngo. Mental disturb wngo, hwnkhe borokni interest bo komwi thango. Abagino chwng je parisak tabuk je phainai jorao, phainai dino abo Kokborokno English letter baino rwkhaino belai khe chao. Chwng khai class 6 ni simi hwnkhe Kokborokno chwng chengo. Kokborokno subject no tubu ta, class 6 ni simi class 10, 12 jora. Tamo khai English bai, Bangla bai se boi ba, hai phano chwng English bai practice khaio. English bai bo practice khaio. Tangwi khe ani government se, ani government se ano clarity riya kho. Ani Kokborok department ba Kokborok movement group rok bo chwngno clarity riya ni bagwi chwng both side, both language, both letter bai practice ma khaio. Jorao kwchaya twi, jorao chukna twi. Tamo khai obo chaya kho. Bahai chaya kho, ang Bangla letter bai swrwngma sai ba ang English letter bai swrwngkha hwnkhe ani scoring je 60, 70 manna tongmani ang 100 mankhumu, 99 mankhumu. Tamo khe obo bo kok kubui, Sal Sampli Sasa Academy o class 10 Kokborok ro 96, mane 90 plus chwrairok score khaikha. Obo bo kok. Jora hwnkhe chwrairok Roman horop bai, English letter bai belai khe chajago. Why? Because they feel easy to write, they feel easy to read. Obo bo ma naina. Bobo joto borokno easy phaching naio. Bobo ang phatsa man khai mano abo naio. Hwnkhe chwrairokno naini mani abono. Hwnkhe bongno boi tikhlai di, subject Bengali boi tikhlai di, hwnkhe no borok bongni interest se phunukya, unwillingness. Tamo khe chwng kaisa society tongma ba, kaisa state o tongma ba, kaisa policy ni under o tongma ba, bongno by force chwng ma phwrwngma kwlaio. Tam, but that is not good. By force phwrwngkha hwnkhe borokni interest bisi nukjakya. Hwnkhe borok mwkhang somjak, hai phano chwng motivate ma khaio. No, you have to pass the examination. Nwng rwng muchungjakya hwnmani kok Ta tubudi, you have to learn by force. Hwnkhe by force bahai se borok bongno chwng bahai se by force khainai sa. Tampha hai phano chwng ma khaio. Because they have to pass the board exam. Tabuk wngkhai chini borokni bisingo bwswk swinai bang abo bang amse siya, tamo khe Kokborok movement khai tongnai tongo, Kokborokno twi swinai rok tongo. Obono tesa haino saka saka wngyawi tesa special way khai swilai khe chwng boi tikhlai mano no hwnwi. Kaisa kainwi group phaio boini kok, abo bai hwnkhe chwng ang khe hwno teibo bangkhai chao. Hwnkhe je swinai rok norok bo buino training rwdi, assistant rok bang rwdi, nokno chubachu khainai amtwi borokno kisa misa remuneration rwui, bongno kisa misa training rwui amtwi bang rwkhai chale chao. Hwnkhe chini boi dotino chwng tikhlai mano. Abono government ni thini chwng clarity kwrwini bagwi, chwng maya ni bagwi, chwng Bangla bo kisa kisa phwrwngwi ma tongo. Abagwino tabuk phainai bisio hwnkhe chwng uansukha, chwng o Bangla subject no, jehetu guardian rok bo chajakya, 90% borok chajakya, chwrai rok to chajakya no, abagwino chwng o Bangla subject no taklai ni simi khe o 25-26 session ni simi kai chwng o Bangla no tonyawi class 1 ni simi direct Kokborok thanglai sinai hwnwi chwng already uansuk paikha, hwnkhe Kokborok je, sorry, je Bengali boi chwngno supply rwnai, bono bo chwng mana. Tabuk sakha hwnkhe overall tang semiya, tamo khe naisik naikha hwnkhe ani chwrai rok 96 rok, 95 rok board exam o se mano, class 10 board exam o se mano, bahai se mankha na. Obo hwnkhe that mean borok o je English letter bai easy wngjagwi, kha bai khu bai hamjagwi yachakna o, yachagwi kubui no borok porima bagwi tini 95, 96 manmani hwnwi ang hwnka. O 3, 4, 5 rogo khe je Bangla pori phuru khe bwswk rok manwi tongmani, aborokno khe 3, 4, 5 o hwnkhe borok bujiya wng thango. Hwnkhe akar rosika aro didikar tini belai khe tukjago. Hwnkhe it became, yes, pokjago, plus it is very slow type learning na. Borok interest siriya. If someone is not giving interest, we can motivate, thik hai. But how long? Waisa waini samungni bagwi to chwng motivate khai bongno samung thepai mano, kha bachari mano. But bini nijini bisingtwi khai niji se motivate wngya kha abo force khai chwng bisik agugwi maya hapjak chwng. Sano amtwi kok sanani jora da mano hwnwi bwkha khep khep wng tongo. Belai khe hambai chini takhuk bojonno, nwng kaisa kok swngkha, ani khani kokno swngri kha. Kokborok jodi English letter bai wngkha hwnkhe chini porina khe te kwlai te te. Number one. Number two hwnkhe accuracy, o je sound phaimani abo bai chwng accuracy sinani chance wngkha ba kaham khe. Hwnkhe abo logi logi chwng obo kwlai te te khe swibo mano, poribo mano. Kwlai te te khe. Hwnkhe akar rosika dudukar sitini khe belai khe tugo. Chabo chwng chini world o bai swngcharo chwng link khainai hwnkhe English bai hwnkhe easily link khaimano. Hwnkhe Bengali horop bai to amswk joto jaga popularity kwrwi abo link khainani kisa tugui thango. Hwnkhe ang one step tola tongma da cha, one step saka thangma cha. One step saka o agugwi thangma chao, that mean I need English letter in my Kokborok. Abo ani lab siming ya, phatarni borok, Japan ni borok, China ni borok, borok phano obono chini language no bujiya phano borok pori mano. Sabo kaisa rok bathak, stop hini English bai swijak, bathak di hini siri kangka English bai swi kangka bo. Oh, stop means bathak di nini Kokborok hini bo sana. Bo niji sana. Oh, stop means bathak di. Tangwi bo pori mannai because English letter tongo. A jaga no jodi ang alka horop bai rwkha hwnkhe bo to a kiring miring no bo bujiglak. What is this? What is this? Hwnjaknai. Hwnkhe tabuk a Japanese language, Japanese letter bai Chinese letter no chwng distinguish khaimaya. Bobo Chinese, bobo Japanese. Hwnkhe at last tamo wng, a borok rok bujiya man, bujiya, pori to maya no swbo swngjakya. Ang niji bo ani experience o Jakarta, Indonesia thangkha, Bangkok rogo thangkha, bongni basa ba kaisa kainwi jaga swijak tongo. I don't understand. Tamkhe jodi English letter bai tongkha hwnkhe, oh, chimili mane nono mai no da hwn, chimili. Hotel no se kithli hinpha, oh, kithli ni da hotel meaning, lodging hotel. Amtwi khe ang niji bo Chinese basa maya phano, Japanese basa maya ang at least understanding no tubui ang aro habwi thunani bagwi ang room book khaimano, obo kaisa. Hwnkhe tabuk chini language bo amtwi khai tamo bui se pori mankha, meaning bujiya phano, it is a chance to popularize my language. Hwnkhe alka horop bai tongkha hwnkhe je borok kiri mini bujiya, abo bai ani language popular wngya. Very easy way I can popularize my language with English letter. Hwnkhe tei kaisa phaio alka community ni borok bo, borok kaham khai bujiya phano kisa misa buji thanai, kisa misa teibo borok poribo mannai, buji thanai. Hwnkhe teibo ang sana muchungma khai chini wngkha Kokborokno twi ang nukha, chwng Kokborok porikhai chini bagwi chini understanding belai khe wngkha do. Je kunu manwi no poridi, tamkhe understanding kwrwi hwnkhe abo wngya. Bangla horop bai amswk interest bo kwrwi hwnkhe Bangla subject bai bo chwraino by force porikha. Borok meaning se bujiya, borok sak sak express khaimaya, sak sak elaborate khaimaya. Tam Kokborokno Bangla horop bai riyawi chini English letter bai rwkha hwnkhe chwrai bo nijino doti porimano understanding phainai and they can express. Essay writing khai tini, kaisa expression khai tini abo kwlai tei. Ang tei kaisa nukha teacher rokni problem. Teacher rok bo mswi kha bai khu bai, ang to teacher bwle ang bujio, mswi kha bai khu bai chwrai rokno phwrwngo, tamkhe at last abo magna wngma hai. Because children are not giving interest. Hwnkhe bongno by force bar bar phwrwng phano borok amswk o jaga chwrai rok result phunuk maya. Hwnkhe abono wngsitwng ang obono sana muchungo language, Bengali language swrwngna nango, Hindi swrwngna nango, jekunu bhasano swrwngna nango. It can be a hobby type. It is not a compulsory, totara romwi, gwdra romwi, mas mas swrwngnai, obo chaya. Ang, being a principal, being a secretary, founder of Sal Sampli Academy, ang nine languages mano. Tabuk hwnkhe seven, eight languages mano. Hindi, Nepali, Assamese, Nagamese, Bengali, hwnkhe nini Mizo kisa, Manipuri kisa, hwnkhe Kokborok, hwnkhe Rangkhol kisa misa. I can, but nobody is making me compulsory, ang totara romwi ya le bo. Tamkhe ano, ang mano hwnwi ano exam o achuk di hwnkhe ang bo fail wngnai ta. It is not compulsory thing. It should be own interest. It should be a hobby type. Obo ani hobby, ang agi sikla phuru, chwrai phuru simi swrwngwi phaikha, swrwngkha, tini jora mano. Hwnkhe ani chwrai rokno, tabukni je chwrai rok tongnai no school o bo amtwi compulsory khaikha hwnkhe chaya. This is wrong thinking. That is all negative policy. Msing msitwng nijini kokno, nijini kokno chwngno popular ma khaina, kebo phano chini bhasano bo ekkere khiklai bini nijino, bini bhasano kwtwsai talangnai. This all are wrong. Hwnkhe last kok obo ni digital age ni chwrai rok, new generation rok, bo tini wngya phano 10 bosor phano salsa uthli phainai, and let us continue our demand and that we will get achieve the dream. So keep dream, imang tongdi, imang nango. Msing sitwng je nai tongnai rok mungsa se je chaya tong nangkha. Hambai.